Aya. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ansuf yes-wen i merra, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i ken-id-yejban ɣer dagi ɣur-neɣ, ad neɛreḍ ad nekkes acemma ɣef wulawen-nwen. Ɛla kulli ḥal, kunwi s lferḥ d ameqqran i d-nusa ad nettiki di tmeɣra-agi i d-tessewjed les amis de TQ5. Irgazen-agi yettazzalen ad swejden yiwet n tiliẓri n teqbaylit i Leqbayel d'abord yellan dagi di Kanada, akk i teqbaylit anda ma tella. Ɛṭihum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nsen aṭas aṭas. Nekkni ad neɛreḍ amek ara nili di lxaṭer-nwen, ma yella nessaweḍ ad nili di lxaṭer-nwen, atan akken nebɣa. Ma yella kra i ixuṣṣen, xerṣum ur nniɣ, smeḥt-aɣ d'avance. De toute façon, nekkni s wul zeddigen i d-nusa ɣur-wen. Merci tout le monde, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɣran di sser n tmeṭṭut, nekk teṭṭef-iyi am umeḥbus terra tagut. Mmlet-iyi ya wid yeɣran di sser n tmeṭṭut, nekk teṭṭef-iyi am umeḥbus terra tagut. Tesmam-iyi ccbaḥa n tefsut, tewwi-yi, teqqen-iyi, teǧǧa-yi di ṣṣeḥra kulci yemmut. Teẓẓur-iyi acḥal d lesnin, am ugrud i ṭṭafareɣ. Temla-yi abrid yettawin, s anda akken ur d-ttuɣaleɣ. Tger-iyi di lebḥer n tismin, nekk lɛum ur s-zmireɣ. Acḥal i rẓiɣ di teflukin, ar ass-a ur d-ffiɣeɣ. Tewwi-yi, terra-yi, nekk d lmuja tettnaɣeɣ. Tuṣfa f wul-iw am di twerqat, leqlam-ines d ajenwi. S anda truḥ ar d-tawi. Tettban-iyi-d am twerda, tsedda rriḥa-s di lǧawi. Ur d-wwiɣ aḍrim yak si lɣar, ttṣerrifeɣ qqleɣ d ahwawi. Tewwi-yi, terra-yi, teǧǧa-yi rrẓeɣ di tferret. Teḍsa tger zznad d nnican, terfed allen-is d lfuci. Amzun illa wi d as-yennan, nekki d aɛdaw gar lɣaci. Imeṭṭawen-is d rrṣaṣ i gan, tsedda rriḥa-s di lǧawi. Ar tura akka aql-in d aciban, tabaɛeɣ ǧǧiɣ kulci. Tewwi-yi, terra-yi, tetthuzzu am llufan. Mlet-iyi a wid yeɣran di sser n tmeṭṭut. Nekk teṭṭef-iyi am umeḥbus terra tatut. Mlet-iyi a wid yeɣran di sser n tmeṭṭut. Nekk teṭṭef-iyi am umeḥbus terra tatut. Tesmar-iyi ccbaḥa n tefsut, tewwi-yi, teqqen-iyi, teǧǧa-yi di ṣṣeḥra kulci yemmut. Aql-i am jidra s lqut. Terẓa-s tferret atmaten-is, ufgen ruḥen. Cfiɣ ɣef qirbi tqaɛet. La zeggiɣ tayet aferjel zgi medden. Ay aniri kečč, ciṭ d ṛṛay-iw. Ṛṛay-iw, ṛṛay-iw, ṛṛay-iw. Wayeḍ d gma-iw kif kif. S ddnub i zerriɣ tiram, seqqaɣ imiran, seččayeɣ imbessif. Ayen akka tmeslayen, ẓriɣ zmayen terriḍ takurt. Ar tmura n ddunit ffiɣ dayen, ur sɛiɣ tamurt. Ǧǧiɣ adrar ɛlayen, d wi t-izedɣen, ɛerqi-t s temmurt. Ddiɣ deg-s, nnameɣ ccetwa i lḥut. Neffeɣ-d nettnadi ɣef lqut, neɛya di lḥebs n wulac, newweḍ-itt ɣef lqut, xir talwa n laman, xir talwa n laman. Neffeɣ-d nettnadi ɣef lqut, neɛya di lḥebs n wulac, nenwa nedder ziɣ nemmut, di lmut ziɣ ay nɛac, di lmut ziɣ ay nɛac. Nebda-d lḥif amaynut di ccetwa n Ayen akka tmeslayen, ẓriɣ zmayen terriḍ takurt. Ɣer tmura n ddunit ffiɣ dayen, ur sɛiɣ tamurt. Ǧǧiɣ adrar ɛlayen, d wi t-izedɣen, ɛerqi-t s temmurt. Ddiɣ deg-s, nnameɣ ccetwa i lḥut. Nekcem tamdint n tagut, lḥesb ifrak s 18, leɛmer yettazzal ifut, qqim talwa di laman, qqim talwa di laman. Nekcem tamdint n tagut, lḥesb ifrak s 18, leɛmer yettazzal ifut, qqim talwa di laman, qqim talwa di laman. Win fi tesseɣyal tmeṭṭut lḥayat-is yernu, i uṛumi sddiq amdan. Ayen akka tmeslayen, ẓriɣ zmayen terriḍ takurt. Ɣer tmura n ddunit ffiɣ dayen, ur sɛiɣ tamurt. Ǧǧiɣ adrar ɛlayen, d wi t-izedɣen, ɛerqi-t s temmurt. Ddiɣ deg-s, nnameɣ ccetwa i lḥut. Ǧǧiɣ leḥbab lejdud, furqeɣ leḥbab imawlan, di ttberri sɛeddaɣ leɛyub, ya dra yezmer amek llan, ya dra yezmer amek llan. Ǧǧiɣ tamurt n lejdud, furqeɣ leḥbab imawlan, di ttberri sɛeddaɣ leɛyub, ya dra yezmer amek llan, ya dra yezmer amek llan. Am yeččan, fsin lexyuḍ wid yeččan. Ad xellṣen merra akken llan. Ayen akka tewwi dayen, texliḍ dayen, terriḍ-tt lqut. Ɣer tmura medden, ansi ɣlayen, ur sɛiɣ tamurt. Ččiɣ adrar ɛlayen, wid izedɣen, tɛerḍ-it zdat tmurt. Tamurt-iw teččur d lfan, ulac i tt-yifen. Tamurt-iw teččur d lfan, ulac i tt-yifen. Mennaɣ d ṣṣber. Kul tidet win ibeddan, kul tidet win ibeddan, ma yessen i iwulem, ifhem d acu nesɛa. Ma yessen i iwulem, ifhem d acu nesɛa. Tamurt-iw teččur d lfen i win ifahmen, ad isɣer ayen yellan. Tamurt-iw teččur d lfen i win ifahmen, ad isɣer ayen yellan. Idurar yiwen s yiwen, tamuɣli seg-sen, ttaken-d waɣin uḍan. Tamurt-iw teččur d lfan, ulac i tt-yifen. Tamurt-iw teččur d lfan, ulac i tt-yifen. Mennaɣ d ṣṣber. Kul tidet win ibeddan, kul tidet win ibeddan, ma yessen i iwulem, ifhem d acu nesɛa. Ma yessen i iwulem, ifhem d acu nesɛa. Abeḥri zad aman isan, lxir mkul sselɛa. Yak iṭij abeḥri zad aman isan, lxir mkul sselɛa. S kra n wid i tt-iẓuren, s rrḥa-is, ǧǧan-d targut dima. Tamurt-iw teččur d lfan, ulac i tt-yifen. Tamurt-iw teččur d lfan, ulac i tt-yifen. Mennaɣ d ṣṣber. Kul tidet win ibeddan, kul tidet win ibeddan, ma yessen i iwulem, ifhem d acu nesɛa. muqleɣ ɣur-m, urǧuɣ zzher ad iwali, ad neqqel irkul, ɣur-m ajar n ssuka. Ur teččur d lfal, ulac-itt yifen. Ur teččur d lfal, ulac-itt yifen. Lɛeb n ṣṣra. Ur tili-tt win ibeddan, ur tili-tt win ibeddan. Ma yessen i wul, ifhem d acu nesɛa. Ma yessen i wul, ifhem d acu nesɛa. Ad kkseɣ ɣef wul leḥzen, yerwa-yi kulci. Ɣelli ɣef ijeǧǧigen, lwerd yettraḥan mebɛid. Ad kkseɣ ɣef wul leḥzen, yerwa-yi kulci. Ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen. Yettɛicen, ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen, ad iliɣ am win yessnen. Yettɛicen. ṣṣeḥḥa, mazal ifennanen, Allah ibarek, ad ɛeddin, lǧaw lehna. Rebɛa yeggasen nniḍen, ncallah, ad nuɣal, ad tili cwiya. Et merci tout le monde, bqaw ɛla xir. Tanemmirt tameqqrant i Ɛebbas n At Ṛzin, ladɣa mi ɣ-d-yerra tajmilt i Dda Crif Xeddam, ad fell-as-yeɛfu Ṛebbi, d aɣerbaz d lakul n ccna n tmaziɣt. Akka, si tejmilt ɣer Crif Xeddam, tacennayt-nneɣ tameqqrant Newwara ad d-tuɣal i tikkelt nniḍen, ass n 30 septembre-agi i d-iteddun, dagi di Montréal, di le collège de Brébeuf, di tzeqqa, la salle des fêtes dinna di collège de Brébeuf, dagi di Montréal. Nniɣ-d, ass n 30 septembre i d-iteddun, gar 15 n wemkan, di lehna, aset-d s waṭas yid-wen, ilaq ad s-nerr tajmilt tameqqrant i tcennayt tameqqrant n Tefriqt Ugafa, Newwara. Anda yella Rida Ɛemrani neɣ Racid Ɛli Uqasi, sɛiɣ tuttra nniḍen daymen ɣef TQ5. A Rida, sɛiɣ tuttra, Racid, yesla-d acu TQ5, yeswi, yeɛni, tilivizyu-agi. Tura nebɣa ad nẓer le siège social-nsen da, les productions, isallen, acu akka txeddem merra di tilivizyu? Ẓriɣ belli aṭas ass-a i d-yusan ɣer tmeɣra-agi. Aṭas ur neẓri wara takebbanit-agi-nneɣ, l'entreprise. Ass-a, aytmaten, ay tessurfem, imi nekk ad wen-d-iniɣ kan tidet, ttmeslayeɣ akken i s-yenna Dda Muḥya, s tagi kan-nneɣ, xaṭer ass-a yessefk i wakken taqbaylit-nneɣ ad tt-nesseqdec deg wannar n tmetti-nneɣ, di tudert-nneɣ, ad nettutlay s teqbaylit, xaṭer taqbaylit-agi d taqbaylit taḥrurt tabaḥant. Ad k-d-rreɣ ɣef usteqsi-agi, TQ5 d yiwet n tiliẓri, c'est une chaîne satellitaire, anida yezmer, di tmurt n Leqbayel, imdanen ad tt-id-captin gratuitement deg le satellite. Tesɛa les fréquences, deg ussan-agi ad d-nefk d acu les fréquences, anwa satellite ideg ara tili. Le siège social de TQ5 à Montréal, Sainte-Marie, dagi di Notre-Dame, dinna i yella le siège n TQ5. Atan d'ailleurs qrib ad yeldi le siège-nneɣ akka une semaine. Tura di tmurt, actuellement, l'équipe-nneɣ yellan di tmurt tebda la production. Atnan di Bgayet. Ad ussan-agi atnan di Bgayet. Ad xedmen deux émissions dinna di Bgayet. Ad xedmen. Même di Tizi Uzzu, nesɛa une équipe, s lazekka ara tebdu une production n yiwet l'émission. Ad bdun deg yiwen n studio dinna di Tizi Ville. La production-nneɣ tebda actuellement di tmurt, mazal kan dagi di Montréal. I wakken ad tebdu l'équipe-nneɣ yellan dagi di Montréal, aql-aɣ nebda l'équipe technique-nneɣ da, llan wigad nesɛa, llan tineɣmasen-nneɣ. Aha, nebda nettawi-d wid ixedmen yakan di tiliẓriwin yellan di tmurt, neɣ di tiliẓriwin yellan dagi yakan di Kanada, sɛan l'expérience. Wagi d ahil-nneɣ, ahil-nneɣ d amerkanti, TQ5, i wakken ad ẓren yimdanen aḥric ameqqran i mu nefka azal ass-a i tiliẓri-agi n TQ5, d aḥric n warrac imecṭaḥ, la production pour enfants. Aṭas i ɣ-d-iqqaren i wacu? Acku ma yella nebɣa ad d-nṛebbi tagdud, ma yella nebɣa ad nessaweḍ iswi-nneɣ i wakken taqbaylit-agi-nneɣ ad tufrar u ad tili am nettat, am tmeslayin yellan deg umaḍal, ilaq ad d-nṛebbi tarwa-nneɣ. Ilaq tarwa-nneɣ ad sen-nekcem deg wulawen-nsen, deg wallaɣ-nsen, taqbaylit, taqbaylit, taqbaylit. Tanemmirt i Rida Ɛemrani. Ar d-nuɣal ar tuttriwin nniḍen, isteqsiyen nniḍen, alamma tekfa tmeɣra, ad nissin irkelli ahil-agi, d acu xedmen di tilivizyu-agi TQ5. Agad hat tessnem irkelli Saɛid Buxari, wagi d yiwen umeɣnas n umussu adelsan n tmaziɣt, yuɣ lḥal d amuḍin ussan-agi di tmurt. Aṭas n les comités i d-yettlalen i wakken ad t-ɛiwnen ad idawi di Fransa. Dɣa dagi di Kanada, ilul-d akken yiwen n lkumiti, wigad yebɣan ad d-fken tadrimt n lemɛawna i urgaz-agi n yidles. Dɣa i yessedduy gma-tneɣ Naṣer Irid pour les amis de Saïd Boukhari, dagi di Kanada. Tzemrem ad tessiwlem au 524 804 1957, neɣ l'adresse email n Saïd neɣ Naṣer Irid, iridsoubar@yahoo.fr. Daymen nettekki di tmeɣra-agi deg imeddukal n TQ5, tikkelt-agi nruḥ ar win ara ɣ-yezzuznen, nezzuzen temẓi-nneɣ, temɣer-nneɣ, lakked Qasi Bussaɛd. Ihi, azul, azul d ameqqran akk fell-akent, fell-awen, akk Leqbayel-nneɣ anda ma llan. S lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal ar ɣur-wen, nusa-d nuɣal-d, axaṭer ur neṛwa ara yid-wen tiɣimit. Ihi, ass-agi d yiwen lferḥ d ameqqran akken i d-twalam, tlul-d la télévision n Leqbayel, akken i s-nnan TQ5. Ahat d yiwet ara d-yawin tamusni akk i Leqbayel-nneɣ akkit, aṭas n tmusni, d yiwet ara yesdukklen daɣen Leqbayel-nneɣ anda ma llan. Ihi, ad nefreḥ ass-agi. Nekkni nusa-d ad nefreḥ, fket-aɣ-d afus. Rnut-aɣ-d win yebɣan ad yecḍeḥ, acuɣer? Ad nefreḥ, d tameɣra. Ihi, aql-aɣ yid-wen. Tacemmaɛt ireqqen, bezzaf i tt-ḥemmleɣ, tefka afus d Yidir. Afus, afus. nesɛu dderya, leɛnaya n Sidi Lfelwa, ya la la la, a Sidi Ɛmer Ubelɛid, ya la la la, ya la la la, ya la la la, a Sidi Ɛmer Ubelɛid, ya la la la. Ad nesteɛfu, ad nuɣal da. Allez. ncallah, ncallah, kra n wass ad nuɣal, ad neṛwu ccḍeḥ, ad neṛwu lferḥ, neǧǧa-ken di lehna, nessaram-awen ussan yelhan, nessaram-awen lferḥ toujours di lehna-nwen. Ar timlilit. Ad necṭeḥ-agi Bastia, d aqcic-nni, l'orchestre-agi tessnem-ten yakan dagi. Ihi, ad nettemlil di lferḥ, neǧǧa-ken di lehna. Ur d-teqqim deg imeslayen, ugur i d-yusan nerna, ad t-nezger ɣas yessawen. Aql-aɣ irgazen n lḥala, ay arrac ideflawen. Aql-aɣ irgazen n lḥala, ay arrac ideflawen. Aql-aɣ irgazen n lḥala, ay arrac ideflawen. Tanemmirt. Anwa ara d-immektin tamurt, ah? Comment? Ččiɣ aɣrum aberkan, tin akken ččiɣ tettru, iɛedda lawan, awgadeɣ ad iyi-tettu. Ameḥbus bu snasel, yernu ur xdim ara, iberwaki ccekkel akken ara d-isin ara. Ameḥbus bu snasel, yernu ur xdim ara, iberwaki ccekkel akken ara d-isin ara. Refdeɣ allen-iw s igenni, yeɣli-d fell-i ṭṭlam. Nniɣ-as ass-a ad iyi-yawi, ay a ddin ass-a. Nniɣ-ak-d rnu-yas. Ameḥbus dagi yuɛer, iberwaki am ṭṭejra mi nettɣar, iberwaki. Ameḥbus dagi yuɛer, iberwaki am ṭṭejra mi nettɣar, iberwaki. Zik-nni mi nesfillit ad xedmeɣ i luqam, ziɣen zzher-iw diri, ay a ddin ass-a. Ameḥbus anda-tt tura, akkin i wedrar, akken ad rnuɣ kra izaden yugar. Ameḥbus anda-tt tura, akkin i wedrar, akken ad rnuɣ kra izaden yugar. Mi ruḥeɣ ad ssiɣeɣ ɣur-s, ad d-rzuɣ ɣur-s, yettgama i d-yas yiḍes, ah ya ddin ass-a. ḥemmleɣ. Ẓriɣ d acu i d-iggunin dagi ma ara nfaleɣ. Imeṭṭawen deg-i ur llin, ass-n ma d-ffɣeɣ. Aṭas n ad iyi-yawin ad beddleɣ axxam. Ad suɣeɣ ddaw tmellin, aya d-iqsem. Rida, nesseddi tarbaɛt fell-awen. Tura mi k-yenna ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, iwacu i tugadem? Teḍra yid-wen yakan yiwet n txazabit tɛeddiya, mi la txeddmem isaragen di tmurt u mazal ccwami akka ɣef wudem-ik. Ass-agi, mbeɛd isaragen, tameɣra n wass-agi, acu ara tiniḍ? Yewɛer wawal, acu kan, yewɛer mi ara tettwawteḍ di tmurt n Leqbayel, di tmurt-ik, ad truḥeḍ i wakken ad tefkeḍ i watmaten-ik tamusni, u ad d-tafeḍ iman-ik ad k-wten wid umi tebra yemma-tsen, wid yeččan nnif-nsen. Nekk ad d-iniɣ kan sagi si Montréal, ssa akken i t-nniɣ di taddart n Tifrit, nekk ur zmireɣ ara, d ilemẓi ur nezmir ara ad yefk afus di gma-s. Ass-a ad t-id-iniɣ dagi di Montréal. Ay atmaten, a tisetmatin, ilaq ad nettɛuzzu irgazen-nneɣ. Ilaq ad nettarra-t leqder. Ilaq ad nefk azal i yirgazen-nneɣ. Ass-nni nɛemmed i wakken ad nemmet. Ɣas Dda Muḥend U Yeḥya, asmi iruḥ yiwen ɣur-s, yenna-yas: "A Dda Muḥya, nekkini ad mmteɣ ɣef tmaziɣt, ad mmteɣ." Yenna-yas: "A mmi, ur neḥwaǧ ara wid ay yemmten ɣef tmaziɣt, neḥwaǧ wid ara yidiren i tmaziɣt." Nekk ass-a, ad s-iniɣ i Dda Muḥya, ma yella yessen-iyi-d, ad s-iniɣ suref-iyi a Dda Muḥya, ass-a ur nebɣi ara wid ara yemmten ɣef teqbaylit, ass-a nebɣa wid ay yeddren i teqbaylit. Tanemmirt, Rida. Rida, bɣiɣ ad uɣaleɣ arma d tilivizyu, tiliẓri TQ5, ẓriɣ deg waṭas yid-wen i tqeddcem, akka d-yellan dagi, bɣan ad issinen, ssnen Rida Ɛemrani, ssnen Racid At Ɛli Uqasi, ẓerren-ten akka di tmeɣriwin, meɛna llan kra n yismawen nebɣa ad ten-nissin, d acu xeddmen, d acu, yeɛni, ama di tmurt, ama dagi, yal wa yesɛa, yeɛni, lḥirfa-ines deg usbeddi n tilivizyu-agi. Uqbel ad d-fkeɣ ismawen n yergazen i yeldin irebbi-nsen i tiliẓri-agi, i wakken ad ẓren yemdanen tiliẓri-agi n TQ5, d tiliẓri d yiwen usenfar yebdan leqdic uxeddim-ines en 2012. Tiliẓri-agi d asirem, d tikti i ɣ-d-yefka yiwen wergaz, nekk i ttɛuzzuɣ s waṭas, acku lukan mačči d netta, ass-a ur ttissineɣ ara taqbaylit, ur ttissineɣ amennuɣ, wagi d Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ. Ad s-iniɣ i Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, ad s-iniɣ a Dda Ɛebderreḥman, ɣas ass-a ur telliḍ ara, d acu ayen tessarmeḍ, ayen tebɣiḍ, arraw-ik ad t-xedmen, d ulaqrar ad yili ala TQ5 ara d-ilalen ay atmaten. Imdanen yellan deffir usenfar-a, ad iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant i yimeddukal-iw, i wid yellan di tmurt n Leqbayel. Ass-a, ɣas yella lḥers fell-asen, ɣas tella tugdi fell-asen, d acu, refden les caméras-nsen, xedmen deg wannar, mebla tugdi. Tabɣest tameqqrant a Saɛid, tabɣest tameqqrant a Belqasem, tabɣest tameqqrant a Weḥmed, tabɣest tameqqrant a Ḥmed Mibani, tabɣest tameqqrant a Yazid. Ad iniɣ tabɣest tameqqrant yiwen umeddakel-iw, d yiwen werbaɛ n TQ5 yemmuten, yeɣli-d, teɣli-d l'hélicoptère, Wagi d gma, d ameddakel-iw, irefden yid-i taɛkumt usenfar-agi. Ad k-yerḥem Rebbi a Lyas Ɛemyalek. D acu kan, ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid yegren irebbi i tiliẓri-agi dagi di tmurt n Kanada, les membres fondateurs n tiliẓri-agi n TQ5. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i yiwen wergaz i d-ufiɣ ɣer tama-w, d argaz n tidet, n tebɣest, Dda Murad Itim. Yiwen wergaz i nettɛuzzu aṭas. Murad Itim, d netta le directeur de finance n TQ5. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant. Aṭas i yettezɛafen mi ara d-iniɣ ameslay-agi. Ass-a ilaq ad d-nini aytmaten, wagi d nnbi n teqbaylit nekk ɣur-i, d Dda Racid At Ɛli Uqasi. Dda Racid At Ɛli Uqasi, le directeur, le chargé de communication, d netta i yeṭṭfen chargé de communication. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i yiwen wergaz daɣen s lqima-s. Tanemmirt tameqqrant imi telliḍ deg projet-agi, Dda Ḥusin Seḥnun. Tanemmirt tameqqrant. D netta le directeur technique. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i umeɣnas n tidet. D netta i d le directeur des ressources humaines, Zuhir Ɛekkuc. Tanemmirt. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i yiwen wergaz, ahat iqerreb-iyi di l'âge. Tanemmirt tameqqrant acku d wa i d amezwaru i d-ufiɣ yumen d amezwaru s lprojet-agi, yerfed yid-i taɛkumt. D netta i d anemhal, le directeur n la chaîne-agi, Ṣaleḥ Swami. Ad iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant s tussda, acku ɣas ass-a ur yelli wara gar-aneɣ, d acu ay atmaten, yuklal leqder. Wagi yesɛa deg wul-is taqbaylit, d yiwen umeɣnas d ameqqran nekk ɣur-i, acku ass-a qlilit yergazen akka am netta. Wagi d netta i d le directeur de marketing n TQ5. Wagi ass-a ɣas di sbiṭar i yella, ɣas ur yeḥḍir ara gar-aneɣ, d acu ul-is ata dagi ɣur-neɣ. Ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Dda Yazid Zinuc. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Win nniḍen, d netta i d directeur artistique, chargé de production et programmation, d wagi yellan zdat-wen, Riḍa Ɛemrani. Wigad-agi i d les membres fondateurs n TQ5, d wigad-agi i irefden taɛkumt tamezwarut, d wigad-agi i d-yessersen tadrimt-nsen tamezwarut deg usenfar-agi. Ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Amezruy ad yili d anagi yis-wen, s Yeqbayliyen yellan da, taqbaylit ad tali, u ad tejjujeg, ad teflali. Tanemmirt. Tanemmirt, Riḍa, ur tettruḥ ara. Anwa i d-yecnan tura? Nessegra-tt tameɣra-agi. Ass-a ur nezmir ara ad d-nini acennay-agi, anaẓur-agi n tidet, nekk wi yecban la génération-inu, lukan mačči d acennay-a, ur nettissin ara d acu d amennuɣ. Ma yella nniɣ-d acennay-a, ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ ur d-qqareɣ ara baba-s, acku baba-s yenɣa-t udabu amesbaṭli n Lezzayer. Yenɣa-t deg useggas n 1964. Ur nezmir ara ass-a ad d-nini acennay-a ur nettarra ara tajmilt i Dda Lmulud Ḥemḍani. Dda Lmulud d argaz n tissas, d netta i ɣ-d-yesɛan acennay ameqqran, mmi-s n Tubiret n Leqṣer, Ɛmiruc. Tanemmirt-nwen. Ça va? Iɛǧeb-awen lḥal? Tanemmirt-nwen. Ihi, s lferḥ i d-usiɣ ɣer ɣur-wen. D tikkelt tamenzut. Eh ben, moi aussi, je suis vraiment ravi, je suis vraiment content. Ferḥeɣ, lferḥ ameqqran parce que ufiɣ-d, ça fait 3 jours asmi lliɣ dagi, ḥulfaɣ i yiman-iw aql-i di tmurt n Leqbayel. Tin akken i cedhant wallen, tin akken i icedha wul. Tectaq-itt, mais c'est normal. D ayen i iḍerrun. Alors, nekkini, avant tout, je tiens à rendre hommage i sin yizmawen-agi d-turew teqbaylit, Rida Ɛemrani, Racid At Ɛli Uqasi. I d-yufan d acu ilaqen. Vous savez c'est quoi une chaîne de télé? C'est une chaîne de télé arabo-islamique iɣef lqella la Kabylie. Lmuɣal n tura tamurt taqbaylit yesɛan leɛwayed, yesɛan tilelli, ass-agi tuɣal teswa d taẓallit, lakul d taɛrabt, deg uxxam d taẓallit. Alors, s wannect-agi ɣ-dominin. Alors, nekkni, ilaq abrid ad ikemmel. Une chaîne de télé, c'est quoi? C'est un média lourd. C'est le seul moyen pour qu'on peut avancer, pour qu'on peut faire des choses pour la Kabylie. Parce que la Kabylie, ilaq ad teḥṣu attan dans le chaos. Si on prend tous ces risques, ɣef imenɣi, ruḥen ar tmurt msakit ttewten. Ur terra ara tmara logiquement, lukan mačči d kunwi. C'est grâce à, c'est par rapport à vous, c'est par rapport à notre identité, c'est par rapport à notre existence. On est un peuple fier. Vive la Kabylie libre et indépendante. Demandons, s'il vous plaît, le technicien. Très bien, merci. Merci. Et tagi attan ɣur-wen, c'est le dernier album, isem-is Système éducatif algérien arabo-islamique. Kif kif, win iḥekmen kif kif, kif lkif, win iḥekmen kif kif, kif kif. Tedder ɛadi medden, système éducatif, akka ara teqqim tedderɣel deg ilemẓan kif. Tedder ɛadi medden, système éducatif, akka ara teqqim tedderɣel deg ilemẓan kif. Ɣer-as d isuriyen tiliẓri tiṭerkiyin s yikken. Ɣer-as d isuriyen tiliẓri tiṭerkiyin s yikken. Kul ssaɛa yedden s Leqran ad yesserken, f uqerruy Iqbayliyen ɣer tafat ur ijebben. Kul ssaɛa yedden s Leqran ad yesserken, f uqerruy Iqbayliyen ɣer tafat ur ijebben. Tamurt-nneɣ tettnuzu d aḥewwes, win yeɣran ay yettdubu yetterwes. Tamurt-nneɣ tettnuzu d aḥewwes, win yeɣran ay yettdubu yetterwes. Cclawen am cclawec, di lebɣi-nsen iteddu, ur ɣ-ixeṣṣu lkerrec, di tɣenni la yetteddu. Cclawen am cclawec, di lebɣi-nsen iteddu, ur ɣ-ixeṣṣu lkerrec, di tɣenni la yetteddu. Maɛlic, win taqlilt ɣir ɛic, ɛic. Tettẓallam kul ur tuminem, maɛlic, win taqlilt ɣir ɛic, ɛic. Tarwa tella teḥcic di la Sorbonne iqqaren, keččini lebda yuḥric, ddur si lbab. Tarwa tella teḥcic di la Sorbonne iqqaren, keččini lebda yuḥric, ddur si lbab. Tarwa tella teḥcic di la Sorbonne iqqaren, keččini lebda yuḥric, ddur si lbab. Tarwa tella teḥcic di la Sorbonne iqqaren, keččini lebda yuḥric. Ay ddurus irebraben. Dagi ad ǧǧan. Qrib ad d-aweḍ. Ça va, tsellem bien ? Sérieusement ? Eh ben, très bien. Tura, ẓram anta d-ileḥḥun. Tenna-d akken i s-neqqar i lḥukuma n Lezzayer, tfu! Mačči kunwi. nekkini. Uḥan tili laman s yiṭij-is ur d-ittali. Tamurt tkemmel ddexxan-s labud akka ara tili. Uḥan tili laman s yiṭij-is ur d-ittali. Win ur teɛǧib di lḥala-s ad iruḥ ad isew isili. Win ineṭqen ad t-yečč rṣaṣ, d tagi d Lezzayer a mimmi. Win ur teɛǧib di lḥala-s ad iruḥ ad isew isili. Win ineṭqen ad t-yečč rṣaṣ, d tagi d Lezzayer a mimmi. Yaw, yaw, iḍuban, yaw, nini tewwur. Yaw, yaw, iḍuban, ibudaf-d nini ttwar. Yaw, yaw, iḍuban, yaw, nini tewwur. Yaw, yaw, iḍuban, lḥukuma nini ttwar. Annaɣ swan ssem, annaɣ awi ttqimas. Leɛǧub n tmeẓratin, lɛarif ɣer iḥewwas. Annaɣ swan ssem, annaɣ awi ttqimas. Leɛǧub n tmeẓratin, lɛarif ɣer iḥewwas. Irkul ula d asirem i ugdud ad yettwakkas. Yeddu lexdem i tessem, ccɛeb i d-ixlulas. Irkul ula d asirem i ugdud ad yettwakkas. Yeddu lexdem i tessem, ccɛeb i d-ixlulas. Yaw, yaw, iḍuban, yaw, nini tewwur. Yaw, yaw, iḍuban, lḥukuma nini ttwar. Yaw, yaw, iḍuban, yaw, nini tewwur. Yaw, yaw, iḍuban, lḥukuma nini ttwar. Yaw, yaw, iḍuban, yaw, nini tewwur. Yaw, yaw, iḍuban, lḥukuma nini ttwar. Yaw, yaw, iḍuban, yaw, nini tewwur. Yaw, yaw, iḍuban, lḥukuma nini ttwar. Merci. Vous êtes adorable, mon public, hein, rien à dire. Leqbayel yerna d wawal. Kečč waya. Ah, tura nruḥ ar général-nni. L'indépendance. Ah, d asirem-nneɣ. Aywa, Musa. Vous savez pourquoi je vous demande d'applaudir et de danser ? C'est le signe de l'espoir pour notre indépendance. Alors la chanson, ça parle de l'indépendance de la Kabylie. Vive la Kabylie libre ! Mačči yiwen, yal agdud yesɛa aẓar-is. Tesseṛwem-aɣ asawen, neɛya di txidas-nwen, ur yelli d ifis. Ur d-tegri tdukli yid-wen, amezruy mačči yiwen, yal agdud yesɛa aẓar-is. Neɛya di txidas-nwen, tesseṛwem-aɣ asawen, ur yelli d ifis. Yecgira lgarigari, ay, ay, nekkni ur d-tezmirem ara, nenna-yawen ɛinani, ay, ay, d l'indépendance i nebɣa. Ya ṭerṭak garigari, ay, ay, nekkni ur d-tezmirem ara, nenna-yawen ɛinani, ay, ay, d timunent nekkni nebɣa. Awxer ar deffir ulac. Wissen acḥal idammen n Lwennas asmi t-ɣeḍren, yeǧǧa d leḥrar i warrac. Neggul s wid yemmuten d wid yettwerten, awxer ar deffir ulac. Wissen acḥal idammen n Lwennas asmi t-ɣeḍren, yeǧǧa d leḥrar i warrac. Ya tufit kari kari, ay, nekkni ur d-nexsen i lemra, nella yiwet ɛinani, ay, ay, l'indépendance i nebɣa. Ya tufit kari kari, ay, ay, nekkni ur d-nexsen i lemra, nella yiwet ɛinani, ay, ay, l'indépendance i nebɣa. Winna yenker laṣel-is, nekk ɣur-i lmal axir-is, yemmut neɣ yedder kif kif. Ileḥḥu f tɛebbuḍt-is, dima yerni deg ccɣel, s lferq yezzenz nnif-is. Winna yenker laṣel-is, nekk ɣur-i lmal axir-is, yemmut neɣ yedder kif kif. Ileḥḥu f tɛebbuḍt-is, s lferq yezzenz nnif-is, d asawen i t-id-iwatan. Ya tigi kari kari, ay, ay, nekkni ur d-nexsen i lemra, nella yiwet ɛinani, ay, ay, l'indépendance i nebɣa. Ya tigi kari kari, ay, ay, nekkni ur d-nexsen i lemra, nella yiwet ɛinani, ay, ay, l'indépendance i nebɣa. Ya tigi kari kari, ay, ay, nekkni ur d-nexsen i lemra, nella yiwet ɛinani, ay, ay, l'indépendance i nebɣa. La dernière chanson de Lounès Matoub, c'est pour vous. Et c'est pour nous tous. Et pour notre Kabylie libre demain. Les chanteurs sur scène. Ayen akk i d-nniɣ d ul-iw i t-yebɣan, tella yesliɣ abrid neɣ d iban. Ayen akk i d-nniɣ d ul-iw i t-yebɣan, tella yesliɣ abrid neɣ d iban. ddin, ziɣ mačči d targit iban d yizri. Kra taqbaylit sbedd lqelb-im, ziɣ mačči d targit iban d yizri. Asenǧaq yuli yella yeẓri, xas isaḥ yeẓri newwi-t-id s lḥif. Asenǧaq yuli yella yeẓri, xas isaḥ yeẓri newwi-t-id s lḥif. Merci, tanemmirt-nwen. Ar tikkelt nniḍen, nous adorons. Vive la Kabylie. Tanemmirt i Ɛmiruc, tanemmirt irkelli i icennayen i d-yerzan i tmeɣra-agi n uberraḥ, TQ5. Ad d-siwleɣ kan i twaculin dakken imḍebbren n tilivizyu TQ5 xedmen dakken sin igaṭuten imeqqranen i warraw-nwen. Xaṭer d lferḥ d tameɣra, ar zdat-inna, bɣan ad ferqen akken lgaṭu i warrac. Ma tebɣam ad truḥem ɣer zdat, à l'entrée. La Fondation Tiregwa ad texdem une levée de fonds daymen i la télévision-agi TQ5. Ass n 18 novembre i d-iteddun di le resto Le Mirage. Ad d-fken plus d'informations, aṭas n yisallen sur Facebook. Ḍefret kan isallen. Bla ma nettu tajmilt, aṭas i d-nebder tameddit-agi, mačči d ma nettu. Ladɣa inaẓuren yuḍnen, nessaram-asen ccfa s lɛejlan, ama Ǧamal Ɛellam, Ḥasan Ziyani, Karim Tizwin, d wigad merra irkelli iqerrben ɣer yidles-nneɣ, ɣer tmaziɣt-nneɣ, nessaram-asen teɣzi n leɛmer. Anda llan imeddukal n TQ5, Riḍa Ɛemrani, Racid, d wiyaḍ? Riḍa, akken ḥemmleɣ isteqsiyen. Racid, aṭas n wigad i yesteqsayen, qqaren-ak, yeɛni, ma tili une télévision. Yeɛni, tutlayt ara yettusxedmen di tiliẓri-agi d taqbaylit. Amer ad ilint tantalayin nniḍen, les dialectes nniḍen ad iruḥen ar ɣur-wen, ad awen-d-awin des projets, ad tili d tamẓabit, ad tili d tacawit. Llan dagi Imaziɣen n Lmerruk. Yeɛni, d acu d les règlements, ilugan i tgam i tiliẓri-agi? Nekkni nenna-d belli tiliẓri-agi TQ5 d tiliẓri n teqbaylit i Yiqbayliyen. Ass-a, aṭas n tiliẓriwin timaziɣin i yellan. Ass-a, mi ara truḥem ar Nilsat, ad tafem tiliẓri imu qqaren Ibran TV, Imaziɣen ineffusen n Libya. Ulac deg-s taqbaylit, xedmen-tt kan i ineffusen, i ineffusiyen n Libya. Mi ara truḥem ar tiliẓri imu qqaren Tumas TV, yellan di Hotbird, yellan di Nilsat, i d-yexdem yiwen umeɣnas ameqqran, Musa Gamistan, yettidiren di Lpari, i Imucaɣ, Itergiyen yellan deg umaḍal. Ulac taqbaylit deg-s. Ass-a, nekkni TQ5, d tiliẓri n teqbaylit i Yiqbayliyen. Akka i tt-nefra di ṛṛay-nneɣ. D acu kan, deg wahil, lprogram-nneɣ, nesɛa yiwet l'émission, tahilt, ad d-tɛeddi Myal ddurt di 15 jours, mkul 15 n yum, ad tili yiwet tedwilt imu nsemma Timsal n Tmazɣa. Anida ad nrezzu ar tmura n Tmazɣa, ad nettwali liḥala ideg llant, ama di Lmerruk, neɣ di Libya, neɣ tigzirin n Ikanari, neɣ di Niǧer, neɣ di Mali, neɣ di Lezzayer Imaziɣen nniḍen. D annect-a kan i mu nefka i Imaziɣen nniḍen zemren ad mmeslayen di tiliẓri-agi-nneɣ n TQ5, di l'émission-agi. Ma yella d la production, d la production s teqbaylit i Yiqbayliyen. Tanemmirt a Rida. Ihi, dran iɛeggalen nniḍen n TQ5, wakken ad nefk tarzeft i merra icennayen i ixedmen tameɣra n uberreḥ d igerrzen taswiɛt tameddit-agi. Ad ssawleɣ akk les membres fondateurs n TQ5. Uqbel kan, ad d-iniɣ les membres fondateurs n TQ5, yella dagi yiwen n wergaz, s lɛezza-s d ameqqran, ad s-nini tanemmirt tameqqrant, acku d netta ara yesselḥun chargé des affaires aux États-Unis, d yiwen n wergaz yuklalen tajmilt, ass-a atan dagi gar-aneɣ. Zemreɣ ad s-iniɣ ad d-yali ɣur-neɣ i wakken ad t-walin yimdanen, acku d yiwen n wergaz gar imezwura i d-yerran i teɣri n TQ5 s wul-is, s wallaɣ-is, s tedrimt-is, Dda Ɛmer Ɛemmur. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant ay argaz, ay aqbayli meqqren. Akken teẓram, les membres fondateurs-agi yellan, nekk n Tubiret, Zuhir n Tubiret, Dda Lḥusin, Murad, Dda Racid, Yazid n Tizi Wezzu, Ṣaleḥ Swami, le directeur TQ5, ad s-nini ad d-yali ar dagi, d mmi-s n Bgayet n Cmini, Dda Ɛmer Ɛemmur, d mmi-s n Genzat, d mmi-s n Sṭif. Ass-a, taqbaylit teddukel ay atmaten. Ad s-nini daɣen tanemmirt tameqqrant i yergazen i ɣ-d-yusan si Philadelphie, i yiɛeggalen n tidukkla tadelsant Tiwizi, s-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi tellam ass-a gar-aneɣ, Dda Ḥsen Lɛerbi, Ḥamid, aḥuddu aḥunnu fell-awen, imi d-truḥem si Philadelphie ar dagi wakken ad ɣ-tefkem afud. Tanemmirt tameqqrant. Ad ssawleɣ i les membres fondateurs ad d-alin ar da, wakken ad ten-walin yimdanen, ad ẓren anwi i yellan deffir n TQ5. I wacu d-nniɣ akka? Axaṭer ssufɣen-aɣ-d aṭas n les pages de Facebook, aṭas yeqwa umeslay, aṭas n yimdanen i ɣ-d-iqqaren tiliẓri-agi deffir-s Ɛli Ḥeddad, deffir-s le général Tufiq, deffir-s flan flan. Ad s-nini TQ5 ay atmaten, deffir-s taqbaylit taẓawalit. Azul fell-awen a Leqbayel. Nekk d Ɛmer Nuri, tamurt, taddart-inu deg lwilaya n Sṭif, Genzat, zedɣeɣ deg Marikan, ɣur-i 44 sna akka deg Marikan, usiɣ-d 1969, xilla zeg ur d-nnernan ara deg lweqt-nni. Atan-nni tamurt-ayi ur tt-nettu ara. Attan deg wul-iw, ad tili deg wulawen-nwen tani. Arraw-nneɣ ad ten-id-iḥun Rebbi d Leqbayel. Atan nesruḥ xilla lweqt. Yezmer ad d-nawi lweqt-nni tura s TQ5. J'allais dire TQ5. Je vous remercie beaucoup, tanemmirt xilla. Ad d-iniɣ deg 5 snin, ad nerr Aɛraben d Leqbayel. Tanemmirt i yimeddukal, ihi ad nefk arrazen i yicennayen i ɣ-d-icebbḥen tameɣra tameddit-agi i uberraḥ n tiliẓri TQ5. Anwa deg-wen tura? Attan yid-neɣ tamelḥant-agi. Allah ibarek. Sonia Zennuc, ad nessiwel, Sofia, Sofia. Zanuc, Sofia. Ad nessiwel ihi i Qasi Bussaɛd, 40 iseggasen n ccna. Aya a Dda Qasi. Tajmilt i lmend n 40 iseggasen n ccna ifazen, Ɛli Ideflawen. Tajmilt i lmend n 36 iseggasen n ccna ifazen, Ɛebbas At Rzin. Photo. Voilà. Et yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Neḍmeɛ, ncallah, tiliẓri-agi va réussir, wa tili télévision ara ixedmen s teqbaylit, mačči d taqbaylit ara ixedmen fell-as, akka am tid i nwala akken anda nniḍen. U kunwi yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, irkelli d-yusan, tefkam-d afud, merci tout le monde, ar yiggas-nneɣ, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tajmilt i lmend n 34 iseggasen n ccna ifazen, Ɛmiruc. Ihi, tanemmirt-nwen d tameqqrant. D acu ara iniɣ? Ilaq afus deg ufus. Surtout atmaten-agi-nneɣ i d-iqedcen akkagi pour la nouvelle chaîne, tiliẓri taqbaylit. Teḥwaǧ-iken, teḥwaǧ-aneɣ irkel. Ilaq ad neldi ciṭṭaḥ i wallen-nneɣ. Vous êtes vraiment un public adorable. J'ai rien à dire, c'est vraiment, je suis vraiment ravi. Et je vais revenir, je vous promets. Tanemmirt-nwen. Twalam, tfehmem, nextar-d Sofia Zennuc, xaṭer baba-s atan di sbiṭar. Donc, d nettat i iremplasin baba-s dagi, gar-aneɣ. Akken ad tfehmem belli inaẓuren-agi i d-nextar, nextar-iten-id acku d tamurt n Leqbayel yakk, Ɛmiruc n Tubiret, Ɛli Ideflawen n Tizi Uzzu, Ɛebbas At Rzin akked Qasi Musa n Bgayet. Donc, ulac miḥyaf gar wa d wa, d atmaten akk i nella, tilivizyu akk n Leqbayel akken ma llan, gar les fondateurs, llan ṣṣḥab n Tubiret, llan ṣṣḥab n Tizi Uzzu, llan ṣṣḥab n Bgayet, llan deg zdat n Sṭif, u d tagi d taqbaylit, u s ucaki ara tali teqbaylit, u tukan i d-yenna gma-tneɣ Ɛmur, yenna-k symbole akken nextar LTQ5, tɛeqlem-tt d acu-t, c'est un symbole, tameṭṭut taqbaylit, axaṭer tameṭṭut taqbaylit, nettat i yeṭṭfen taqbaylit, c'est un hommage i bɣan ad nerr i tmurt taqbaylit. U twalam la symbolique, le T Q. Gar tamawt le T s tifinaɣ, c'est un plus. Lmeɛna-ines, ur nettu ara laṣel-nneɣ, tifinaɣ. Le Q-nni d talatinit i ɣ-d-yeǧǧa Mulud Mɛemmri. Ça veut dire, nessexleḍ gar iẓuran akked la modernité ar zdat. Donc, lhan i sin, am tifinaɣ, am tlatinit. Xemsa tḥebbulin-ina tizeggaɣin, d xemsa, ki d-nniɣ, les cinq tribus qui ont fondé la Kabylie au 3e siècle après Jésus-Christ. U daɣen, nettkel yakk fell-awen, les cinq continents, akken ad tekkem asurdi, ad tɛiwnem, ama soit sous forme d'actionnariat, neɣ sous forme de don, bac akken ad telḥu tilivizyu ar zdat, xersum ar asmi ad d-lalent tiliẓriwin tiqbayliyin nniḍen, ad ɣ-d-iheddren takuzint s teqbaylit, ad ɣ-d-iheddren le sport s teqbaylit, ad ɣ-d-iheddren, twalam tura tilivizyuwat i yellan akka di Lezzayer, c'est des polluants, ar tmurt n Leqbayel, Cawar TV, Nahar TV, Dzayer TV, Heddaf TV, Samira TV, Numidia TV, zemreɣ ad qqimeɣ ssaɛa i tekfuɣ, yakk asluɣun allaɣ n warraw-nneɣ, n tlawin-nneɣ, n tyemmatin-nneɣ, n tjeddatin-nneɣ, ilemẓiyen-nneɣ, wa s le sport, wa s tkuzint, wa s les dessins animés, wa, bac akken i sya 15 n ssna, yukan ur nettarra ara ddehn-nneɣ i wannect-agi, ay atmaten, d nnger, si akka i s-yenna Mulud Mɛemmri, c'est la mort absurde des Aztèques ara ɣ-iḍrun. Ihi wac-agi, newwi-yaɣ nnif, nsekker tilivizyu-agi, amer ahat ad d-kkrent tiyaḍ i sya ar zdat, ad necbu leǧnas, les Kurdes sɛan 47 les chaînes télévision, nekkni mazal ad nesɛi kan yiwet. Berbère Télévision mačči aṭas, yiwet. Ur d-ḥettbeɣ ara TV4, teẓram TV4 d acu-tt. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt ihi i yimeddukal n TQ5, tanemmirt i kunwi merra i d-yusan ɣer tmeɣra-agi. Tagi d tameɣra tamezwarut dagi di Montréal, mazal timeɣriwin nniḍen sya d asawen. U nessarem ad nefk afus d wafud i tilivizyu-agi ara ixedmen ilmend n teqbaylit. Tanemmirt-nwen. Yiwet tewleft, amek i qqaren twacult, une photo de famille, akked inaẓuren akka i d-iruḥen. Bla ma nettu chef d'orchestre-nneɣ Rafiq, i irufqen akk inaẓuren-agi-nneɣ. Bla ma nettu les sponsors akken ma llan, ama Ṭaher Ɛawan, ama Zahir Ḥani, ama Karim Iɣil, ama d gma-tneɣ Lyas Brahimi, ama daɣen isem-is Yusef Ayt Seddiq. Donc, wagi c'est les sponsors de la soirée-agi. Ur tettu ara ad d-iqqar tella les CD à vendre di berra-agi, pour que dagi d-yusan ad d-rnin dagi. Ihi, xdem tawacult, une photo de famille. Ad nsiwel, ma ulac aɣilif, i les sponsors ad d-ruḥen ula d nitni. Karim Iɣil, Zahir Ḥani, Ṭaher Ɛawan, d wiyaḍ yakk i yellan dagi ad d-ruḥen, ma ulac aɣilif, ad nexdem la photo. Akken ma llan. Ad sen-nini di tiddukla Tiwizi i d-iruḥen si Marikan, ad d-ruḥen, Ḥsen Lɛerbi, d gma-tneɣ wayeḍ, ad d-ruḥen ad daki, ma ulac aɣilif. Usan-d si Marikan, daɣen ilmend n tmeɣra-agi, Ḥsen Lɛerbi akked umeddakel-is. Akked Ḥamid. Nekkini, c'était pas facile parce que zegli ul-iw. Iddibaṣi ɣer da. Alors, bonsoir, azul fell-awen, a lxalat tiɛzizin! Azul fell-awen ay irgazen! Azul fell-awen a lxalat! Bon, ad présenter iman-iw parce que... Ah ouais, ah ouais, j'étais là, mais attends. Il y a des saboteurs. Bon, tazwara, ad présenter iman-iw, mesdames, messieurs. Ad kecmeɣ directement le vif du sujet. Parce que ur stafeɣ ara, la, ma stafeɣ. Ttlaɛin-iyi ẓẓalamit. Ouais. La ma ceɛleɣ-tt, mademoiselle, la ma ceɛleɣ-tt. Ttḥadar iman-im, ttḥadar iman-im. Alors, ẓẓalamit. Ẓẓalamit, iwacu ẓẓalamit? Parce que selon le dictionnaire Larousse, neɣ le dictionnaire Lablond. Xaṭi, madame, xaṭi, xaṭi, la ma stafeɣ. Aḥeqq Rebbi ma stafeɣ. Alors, ẓẓalamit, selon le dictionnaire Larousse, neɣ le dictionnaire Lablond, neɣ le dictionnaire achète, neɣ n'achète pas, c'est pas mon problème, madame. C'est un nom féminin. Moi, je suis masculin, enfin presque. Ouais. Donc, c'est une petite tige en bois, neɣ en chair et en os, l'extrémité, c'est-à-dire la tête, fabriquée par une matière inflammable. Madame, ur mi d ayen iceɛlen, sselɛa maca tceɛl, ki ceɛleɣ depuis ma naissance. Bon. Déjà, maca nessefhem belli le vice i sɛiɣ akka, c'est héréditaire, hein. Ouais. Mais maca nessefhem qu'est-ce que ça veut dire l'hérédité. L'hérédité, selon toujours le dictionnaire Larousse, neɣ achète, neɣ n'achète pas, c'est pas mon problème, c'est la transmission. Voilà. Voilà, voilà, je l'ai acheté Taïwan. C'est la transmission des caractères génétiques d'une génération à une autre génération. Ça veut dire, par exemple, maca nessefhem, parce que le problème, il a, c'est l'hérédité. Par exemple, madame, kemmini, tesɛiḍ baba-m. Baba-m ur yettarew ara. Incapable ad d-yawi les enfants. Kemmini, en tant que fille, ad tecbuḍ d baba-m, ur tettarweḍ ara. Non, très rare, très rare. Écoutez, écoutez, bon, c'est bon, c'est bon. Parce qu'en Algérie, on a cette tendance de sauter du coq à l'âne, mélanger le torchon avec les serviettes. Écoutez, la logique ur tesɛi ara la relation waḥed la génétique. Non. La logique, c'est quoi? Un exemple très simple, hein. A Dda Rachid. Par exemple, 1 kilo de sucre et 2 litres de lait donnent la même satisfaction que 2 kilos de sucre et 1 litre de lait. L'homme est rationnel. C'est un homo economicus ay ajḥiḥ-ines. Si il veut consommer davantage du lait, l'utilité marginale qui lui apportera ce surcroît de consommation baissera. Donc inversement, le fait que l'utilité marginale qu'il retire des consommations moindres augmentera. Si l'individu veut consommer 2 kilos de sucre et 2 litres de lait, il tirera une... Aḥeqq Rebbi, ɣer akka i tt-ikettben, ma fehmeɣ-tt. Bon, la logique, c'est quoi la logique? La logique, par exemple, deg tmurt-nneɣ, maca, دقيقة, on se concentre, on respire, on Shakespeare. La logique, c'est quoi? La logique n tmurt-nneɣ, mačči n dayi. C'est pas pareil. La logique, c'est quoi? Deg tmurt-nneɣ, win yeqqran, ifuk leqraya-ines. Ur yezmir ara ad ixdem parce que ur yesɛi ara la carte militaire. Maca ad txedmeḍ, il faut ad tesɛuḍ la carte militaire. Win ur neqqar ara, win ur neqqar ara, ur yesɛi ara la carte militaire, ur yezmir ad ixdem parce que ur yeqqar ara. Mačči ad k-fken la carte militaire, ilaq kečč ad txedmeḍ f uxxam, mačči kečč ad txedmeḍ f uxxam. Bon, dqiqa. Dqiqa. D'après mes recherches personnelles, a lǧemaɛa, oui. Non, il faut pas sous-estimer notre pays, hein, parce que, attention, tamurt-nneɣ nesɛa la recherche, nesɛa les chercheurs scientifiques. Enfin, tamurt-nneɣ, des chercheurs qui cherchent, on les trouve. Mais des chercheurs qui trouvent, on les cherche. D'ailleurs, wallah lɛaḍim, hein, les meilleurs chercheurs i nesɛa deg tmurt-nneɣ, c'est les chercheurs d'emploi. D'ailleurs, écoutez, d'après mes recherches personnelles, ufiɣ-d belli c'est des recherches classées top secret. Yiwen ur iɛlim, je dis ça. Nekk i tt-ixedmen ur ɛlim ara, c'est secret. Aya, c'est héréditaire, asmi tlul, uswiba. Alors, d'après mes recherches personnelles classées top secret, yiwen ur iɛlim zzi-sent, ni le KGB, ni le FBI, ni la CIA, ni même la SAA. C'est top secret. Ufiɣ-d belli, d'après un scientifique algérien mondialement pas connu, Ḥemmu Buɛlam, yenna-k ma tesɛiḍ ton arrière, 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 non, non, avance, avancement, zid lur, arrière, arrière, gauche, niɣ droite, grand-père, c'est un artiste, obligatoirement ad tiliḍ artiste. C'est dans le sang. Par exemple, nekk sɛiɣ jeddi, il est très artiste. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Eh ben, yekkat tous les instruments de musique. Ouais, c'est un vrai musicien, jmaɛ. Yekkat la guitare, yekkat la mandole, yekkat dderbuka, yekkat kuka, yekkat xalti xuxa. Yekkat tango deg Qbu. Yekkat nneḥ. Yekkat tout ce qui bouge. Ah ouais. Donc, d'après mes recherches, ufiɣ-d belli, si par exemple tu as ton arrière, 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 zid lur, zid, zid, avance en arrière, grand-père ixeddem deg Sonatrach Algérie 1, ad txedmeḍ kečči, ad txedmeḍ ta progéniture, ad txedmeḍ merra deg Sonatrach 1 Algérie. Ma yella tesɛiḍ ton arrière, arrière, arrière gauche, grand-père ixeddem deg Sonatrach Italie 2, ad txedmeḍ deg Sonatrach, madame, Italie 2. Ma yella tesɛiḍ ton arrière gauche, grand-père ixeddem deg carika Taḥkut, ad txedmeḍ deg carika Taḥkut. C'est héréditaire. Ufiɣ-d même pour être président de la République algérienne démocratique et populaire, il faut ad tesɛuḍ dans ton sang, il faut pas tesɛuḍ l'ADN ni ARN. Ilaq ad tesɛuḍ l'FLN u ALN. D'après mes recherches personnelles, ufiɣ-d belli tous nos présidents de la République algérienne démocratique et populaire ttkemmasin s la lettre P. La lettre P majuscule. Ɛla wazn Maximus Spartacus. Mačči P minuscule, ay yiwen minuscule. Bon, on se concentre. On se concentre, a jmaɛ. Il faut avoir aussi un chromosome, c'est pas B46. B54. On se concentre. Après, ouais, d'après quoi ? Voilà, voilà, je suis un artiste. Bon, il a traversé l'Amérique du Nord, l'Afrique, et puis j'ai dit la France. Déjà, voilà. Oui, la famille, c'est héréditaire. Yemma-s, les trucs-agi merra. Wallah, les trucs-agi merra. Ayyuh, au suivant. Umeɛraḍ, slim-as-d i umeɛraḍ. Meḥsub ameɛraḍ n New York. Ouais. Bon, tzemrem ad tkemmlem, ad txeṣrem lwaḥi. Déjà, la copine-im, la copine-im, vraiment, non, j'adore ta coupe. Alors, revenons à nos moutons. Donc, d'après mes recherches, ufiɣ-d belli, on se concentre, parce que c'est important. Après Ben Khaddatus, yusa-d Ben Bellatus. Après Ben Bellatus, yusa-d Pondianus, Sahitus, bien branchus. Mais balak irfdus. Alors, après Pondianus, Ben Jdidus. Après Ben Jdidus, Boudiafus. Après Boudiafus, ah ah, Zerwalus, entre nous, c'est une mutation génétique. طفرة وراثية. Mais quand même, il est de Batna, il y a un B. Ouais. J'ai fait des recherches, hein. Et maintenant, c'était, ouais. Travail. Après Zerwalus, Boutafus. Après Boutafus. Non. Non, non. Non. Mademoiselle, c'est mon texte. Ok? C'est mon texte. C'est mon texte. Il n'y a pas d'histoire chez nous. Peut-être l'histoire. Voilà mon histoire. Après Zerwalus, Boutafus. Après Boutafus. Boutafus. Après. Les Tunisiens sɛan Essebsi. Les Égyptiens sɛan Sisi. Nekkni nesɛa win yellan toujours deg lkursi. Donc, ya lǧamaɛa, tout est héréditaire. Même imjaden, tamurt-nneɣ héréditaire. Axer, Allah lɛaḍim. Mačči thedreḍ f tkuzint? Ulac takuzint dayi! Les tartes, abiṣar. Alors, ufiɣ-d même les moudjahidines en Algérie héréditaires. Bon, d'après mon enquête toujours personnelle, classée top secret, ur neɛlim s-is, ni le KGB, ni le FBI, ni la CIA, ni même la SAA. Ufiɣ-d belli à l'époque, juste après 1962, llan exactement 9 millions d'habitants et 63 000 moudjahidines. Donc, d'après mes calculs, A plus C multiplié par la racine cubique de la fonction alpha plus 4G est égal. النتيجة, c'est mathématico-génétique. Deg tmurt-nneɣ, on ne devient pas moudjahid, on est moudjahid. Eh ben, nelḥeq actuellement 3 millions moudjahid, u mazal 100 000 autres dossiers en instance. Donc c'est héréditaire. Ouais. Alors, pour donner la suite de mon spectacle, mesdames, messieurs, je vous invite à voir ce spectacle le 23. Même heure, même endroit, le 23 septembre. Dagi. Awim-d, awim-d, anda tella rrasa uqbayli, awim-tt-id ɣer dagi ad tt-necɛel. Et une parenthèse, une parenthèse avant de finir, parce que l'image qui m'a marqué, Montréal, plus berbère. Plus berbère des Canadiens, des Berbères qu'en Algérie. Et, juste une parenthèse, parce que j'ai vu ce couple, le couple hier, il est merveilleux, regardez. Regardez ce couple. Et, mmektaɣ-d, parce que nekni deg la famille-nneɣ, kullec héréditaire, même zzher, même zzher, zzher héréditaire. Nekki zzher, zzher ilḥeq-d ɣer tewwurt n uxxam-nneɣ, il a fait demi-tour, iruḥ ɣer lǧar-nneɣ. Aḥeqq Rebbi, a yemma, zzher, zzher ifqeɛ fell-i, ifqeɛ fell-i, on dirait iẓri tedduɣ d weltma-s. D'ailleurs, mmektaɣ-d belli jidda, jidda à l'époque. Waḥid jeddi, ḥqer, leɛben cache-cache, Ɣumayḍa. Jidda, un coin tqas-it tḥesseb. Eh ben, jeddi iffer-as 10 snin. Atan Kanada. Merci, je vous aime.